What a banger. What a way to close the show. Hayi mabetnana siyavuya sithi halala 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 halala. Siyabavuyela abantwana mabetnana. Intle into eyenziwe nguMpumelelo. Ukuqala kwale season besingenathemba because kaloku nomtiritiri nawe uyayazi ntombentle. Uqala wexola ntliziyo yam ntontontonton, uyandastanda, uneenyembezi ntonton. Saqonda uba tiri, ayikho nje xa izolunga nontombi, get out. Thina besisitsho mabetnana because it was not looking good, uyandastenda. Kanti uMpumelelo uzosenza sithi bhuti emfaneni. uMpumelelo uthi, I love her, so I'll put a ring on it. And ndiza kuba patient noba ke kokwabo ekuqaleni khange bavume. Ndiyabona into yobana baye bamane becenga kwathanjwa ke ngoku mabethunana, noko ke ngoku baba kwi-same page nefemeli katiritiri. Sindinqwenelela mabetnana all the best, all the happiness, all the healthy, wealthy laughter. Zonke izinto ezintle. Kaloku mabetnana, we rejoice. Xa abantu besithi joy, joy, nathi siyavuya. Izinto ezi-joyful ziyasivuyisa. Siyabaselebreyitha abanye abantu, siyarejoyisa nabanye abantu. No man, ibintle. Beautiful. Like, no. I'm all smiles. Ndi-happy. Ewe, ndiyayazi uba ninelaa ntokazi zenu, reservations ngoMpumelelo. Betnana, oyena mntu uperfection, be the first one to throw stones. Uba ungu-perfection, awunamaphutha, awunama-flops, akhange ugowe from scorer to graceful. Uyandastenda? Une-score-ish ways ogqiba waba graceful ngoku. Please throw the stones kaloku sana. Because uMpumelelo usakhula. We do hope that he will do better. He will be a better man, uMpumelelo mabetnana. Especially ke ngoku njeba ngoku senabantu abayi-2 beneganti kwisithembu. So he has to do better. Ungabi yihuva Mpumelelo. Uziyeke iindlela zokuba yihuva. Ihuva kaloku senditsho ubana niyaziqonda ii-hoovers, kwanto nje iyaginya. So aziyeke ezaa ndlela zakhe zokuba nobuhuva. Uyandastenda? Vacuum cleaner kwasa. Please just leave that in the past mabetnana. You have 2 beautiful, gorgeous, gorgeous wives. Zibizi ii-wives kanene? Asazi but mna ndinento eqonda ubana sekwagqitywa kudala. But anyway, apha sifuna uvuyisana noTirelo noMpumelelo mabetnana. And they lived happily ever after. Sifuna loo nto mabetnana. Siyazithanda ii-happy endings. This was beautiful though. This was a beautiful way to close season 3 mabetnana. So heartwarming. You understand? Such a high note. No. Ndifuna ukuthi like bendigxeka isidala, but no. Beautiful producers, beautiful. Ayikho enye indlela besinofunda ubana nikloze ngayo ishow. Siyathanda uthetha sixakwe zezethu. Mna ndiyabavuyela aba bayi-2 mabetnana. Ndiyamvuyela uTirelo noMpumelelo. uTirelo was so smitten. uTirelo brings out a better man kuMpumelelo. uMpumelelo unendlela man. Yaqonda indlela eproper when it comes to uTirelo. No, beautiful mabetnana. Siyanivuyela. Sifuna u-happily ever after. Asitsho uba azoba khona ii-challenges, but hayi man, sifuna u-happily ever after even during izstorms. Nithrayive, nipope, nibe njeya, ni-overcome. All the best for the rest of your lives mabetnana. Happy.